Dolo e county makisi kwa mondo mi jotelo anyato mag siasa oriure kendo rit kwe e kindegi ma chako siasa yanga motelo ne yiero ganare kod abiriyo. Jodolo gi mane loso gembo e nyasi mar lamo mano kelo kanyakla jolamo mopogore okoni nyaka koro ranga kaka imenyo siasa ma ok dhi kelo pogruok e kind oganda. Bende gidwaro mondo mi rawere milemo moke sirikal leo manyalo konyo loko paro e moko mweche magi sebedo kagigomo mondo mi tend Kenya Kwanza otemie lokruok. Ninaomba serikali yetu iweze kufika mwananchi karibu, tufanye maendeleo sisi wote kama Mkenya, tuweze kuungana mkono, tuache mambo ya marumbano, tuache mambo ya vita, tuweze kujenga nchi yetu tukufu ya Kenya. Serikali yetu iweze kuangazia masuala ya vijana, wanapofanya programs zao waweze kuleta vijana waweke karibu, wasipague vijana, maana ndio wingi katika jamii, ili tukiungana pamoja Kenya yetu itakuwa bora kabisa na kila mtu atajihisi yuko sawa. Naiomba serikali yetu waunganishe watu wetu wote waje pamoja ili tuweze kufanya maendeleo, maana pasipo amani maendeleo hatasonga. Rais wetu tumuombe mema atufanyie maendeleo.